Namonyo ka dalam nagari, nan mulo partamo si Ampu Jari, samisalan tuo di dalam nagari, ka untuak batanyo patangnyo pagi. Oh, kaduo tunjuak namonyo jari, samisalan cadiak pandai di dalam nagari. Ai, ka untuak panunjuak itu dan ini, katigo banamo si Jari Mati. Oh, dari pado kawannyo tu dak tatinggi, samo tentara dengan polisi, ampek banamo si Jari Manih, samisalan kayo di dalam nagari, ka untuak palakehkan ikan jo podi, ka salang tenggang di anak nagari, kalimo kalingkiang nan ketek sakali, samisalan rakyat di dalam nagari. Nan balimo itu, apo indak sapakat, apo-apo karajo tak ka mungkin salamaik. Iyo, apo-apo dijinjiang, tak ka samonyo barek ka dalam nagari, lah nyato bagitu. Nan balimo itu, kok indak satuju, apo-apo karajo tak ka mungkin maju. Saurang maelo, nan lain mangganggu, kok basalisiah paham, alim jo pangulu, urang lah banyak. Antah ka sini, antah ka situ, bagitu lah jadinyo. Iyo, bagitu lah jadinyo. Andaklah buang. Hanyo sakali mujur jo malang, umpamo manembak ruso jo kijang. Masih iyo salah turuik, ka dapek lah diulang. Dek nyo kanai lah, dek nyo kanai, dek lai barek manyandang. Apo ka tenggang, tanganlah ambo ka baulang. Pikiri bana, wahai sudaro, adopun kasih lai ampek parakaro. Lai partamo lah dek nyo kasih, nan kapado harato. Lai kaduo iyo tu kasih, katolan lai sudaro. Lai katigo kasiah ka tampek nangko, di tampek lahat, antah bak mano, ka ampek kasiah, ka amal